Ketemu Susi sama Kak Ari, sama Kakak. Waiting list berapa, Bang? Lagi? Lagi? Dek. Minta ini lagi. Cak bakso itu ya? Iya, bakso ikan.